السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نحاولوا ان شاء الله بحول الله نديروا ليزامين ديالنا اللي كان اللي كانت مارشي اللي موفين كنديروا. دونك نورمالمون هنايا هنا كيقول ليا بان لابوجي لو نازلاك ديجا المارشي ديال نازلاك حيت كنديروا نازلاك مثلا لا بليبار ديال الناس اللي كيدوزو التيست ولا لي كونت ديال التيست كيبازو بزاف على لو زد بي و نازلاك. هنا نورمالمون هاد لابوجي ديال فوندرودي ديغنيير دونك نورمالمون هاد لازون هاد لابوجي كتعطينا فان ديال لاوز. دونك كنقولها فان ديال لاوز هاد الموفمون كلو لي دارو من هنا حتى ل 15600. دونك هاد الموفمون كلو غادي يوصل وصل لفان ديالو. دونك هنا المارشي لا تيستي بليزيوغ فوا باش يكاسي هاد لو بلي هو ديال 15600. دونك هاد البوان هادي مقدرش يهزها. دونك هنا اوتوماتيكمون خصو دابور رجع على النيفو ديال 15250 غادي نشوفو علاش. دونك هنا نورمالمون اجوردي حيت لاندي اجوردي نورمالمون سي جو فيري بور بالنسبة للمارشي الامريكا. دونك دونك لو جور دو ترافي نورمالمون اجوردي غادي نشوفو علاش. دونك نحاولو ناخدو باش نعطيو لي كونسي الناس اون 30 مينوت. دونك هنا غادي نحاول ناخد الجراف الناس كيديرو دي تريدين. دونك ناخد الجراف هنا 30 مينوت كما قلنا ديجا عندنا واحد لو ريزيستونس لي متكسرش لي هي كما قلنا 15600. دونك هاد لا زون هادي 15600 متنساش الا تيستي بليزيوغ فوا باش يعرس هاد لا زون هادي مقدرش يهزها. دونك هنا بروميير فوا دوزيام فوا تروزيام فوا تريزيام فوا كان سكويز وخا هرسها بيك فورس هنا كيتسمى سكويز. دونك هرسها ولكن نفس الوقت نرجع سد عليها. دونك هنا كيكون سكويز نورمالمون كيكون سكويز كيكون لابوبليكاسيون ديال لي طو ولا لي شيفر هو اللي كيخلي المارشي كيطلع. هنا اون بليس هنا نورمالمون 30 مينوت إلا خدينا جدا انتراسي غنتراسي واحد لا لين دو توندونس لي غادي تعطينا la direction de la marche fin radio chez donc là là la ligne qui a été la ligne la ligne la ligne la ligne de tendance aussi. Donc là il y a tel cet le point dit là de la zone est dit. Donc à condition donc là déjà on a le triangle systématique. Donc le triangle systématique c'est d'abord la ligne terrestre اللي غاتيرس هاد لا لين. دونك سو رسنا هاد لا فالور ديال 15550 هي هادي. دونك خصو تهرس هادي. دونك الا ترست هاد لا لين خصو يجينا حتى هاد البوان هادي اللي هي 15450. دونك هنا 15450 فوا techniquement ma prévision sur le Nasdaq normalement sujet à la zone indienne la semaine prochaine. Donc on a le bon déjà target قولوا 60 حنا كاع باش ناخذوا واحد نخليو فيه نلعب شويه ديال دونك هاد لازون هادي. دونك البوان دونك نورمالمون سيل و هاد لازون هي اللي غادي يمشي ليها. نمشيو نشوفو لور لور ديجا من اللايف اللي كنا تراسينا لا ديغنييغ فوا باردون ماشي من اللايف لي لايف اللي كان هنايا. دونك نورمالمون هنا لوغ نورمالمون اوتوماتيكمون خصو يجي لها لا زون هادي 1960. دونك هنا لوغ بالنسبة ليا لا طوندونس بيسيير خصو يجي هنا هاد البوان هادي. غادي يقول لي علاش غادي نقلبو نورمالمون هنا
on délit un an, on délit la confirmation de la veste à la bougie déjà qui m'a dit à l'aléa à tête n'a d'oujé donc la veste on a confirmation de la veste donc normalement sujet à le point donc il a qu'à ça et là qu'à ça à la zone de 1960 donc à 1960 sujet à le niveau de 1955. Donc pour l'instant je suis ici sur l'or donc le target 1960 ou l'or qui est belle déjà le niveau de 1920 1940 à donc je n'ai pas de l'or je follow dollar le dollar est là. On a dollar en daily. Déjà, c'est avec le canal qui n'a pas tracé le donc il a respecté en moins le canal. Donc, on a le jmena le canal. Donc, on a j'acclame la résistance les yasheha. Donc, mais j'ai dit la dernière tentative de chez de la zone. Donc il y a presque la même chose bah là il y a le mouvement là il y a donc là on a dit j'ai dit le point ici j'ai dit le canal le plus haut de les casse de le canal les ou 102 83 donc à la zone ici ZV voilà ZV. ZVBC déjà en tracé dans la ligne de tendance donc là le canal est presque la ligne de tendance donc là donc j'ai juste pour le bacalat de la ligne donc normalement automatiquement si j'ai le niveau de 120 119 20 donc là le target de ZV ZV Nasdaq et le Nasdaq l'or pétrole pardon je fous le pétrole. Le pétrole c'est la même chose, donc normalement le pétrole reçu il reste d'abord à de la ligne AD, il est déjà en tracé donc à de la ligne TV7. On va dire reçu il reste d'abord à de la ligne 85-50 et il reste à de le pont AD, à de pont AD TV7. Le point à l'idée TV7, le point à l'idée, on va dire j'allais là, le niveau d'y aller là. Donc, pétrole avec un jour d'ici, c'est la dit à condition, c'est la zone, à condition, c'est la d'abord le point à la ligne de tendance, c'est une trace. On va dire n'amener là, c'est la main. C'est la zone à dire, c'est d'abord, c'est la banane. Maintenant, normalement, le pétrole, il y a déjà le niveau qui est 84, 63, 4, testa plusieurs fois. Donc, il y a déjà le saut qui a déjà rebondi. Donc, le point, le saut, il y a. Je fais le BTC, le BTC, déjà le Bitcoin, BTC. Voilà, BTC, ouais. BTC, on a le BTC à Nisbalia normalement. Ok, on a le BTC, la tendance baissière. Déjà de la bougie de l'humain, la tendance baissière. Donc on a l'objectif, le premier objectif pour le BTC, ouais, le niveau d'IL 24 400. Donc on a 400. 24 400 ou 24 200, donc c'est déjà là du niveau à l'aide. Donc déjà, c'est à dire une chauffe en 8 pieds, je me suis arrêté. Non, on va clé déjà à la confirmation de la veste. Donc normalement, de la bougie, elle est le mal tatouche, c'est là du niveau à l'aide. Donc on a la tendance ici sur le. Il y a pas passé noir la ligne de tendance mais le point a dit la tendance puis c'est donc on a l'objectif de la
بالنسبة للبيتكوين أو البي تي سي هو لا زون ديال 24200 24400 دونك هاد النيفو هذا ديجا تيستيها تاني تخوا دونك اوكي دونك دونك هادشي اللي عندنا دونك نورمالمون كيما قلنا لا كما قلنا لا توندونس بيسير دونك لو بروميي اوبجيكتيف هو 1960 دونك هذا بالنسبه للناسداك لا ميم شوز دونك انا خصو يهرس هاد لا زون هادي ولا تو بروميي تارجيت عندنا هو هذا 15450 لو زد بي زد بي خصو يهرس هاد لا زون هادي ولكن نورمالمون خصو يجي يقلب علينا لا ليكيديتي دونك خصو يجي على البوان هادي بترول déjà qu'il n'a reçu qu'elle s'est d'abord à le point d'il 85-50 mais j'ai à peine le niveau d'il 84-63 avec la tendance baissée sur le pétrole le BTC classe à la guinna bien le BTC BTC en si je vois en une heure normalement pardon en daily donc là en daily le BTC à ce j'ai le niveau à ce j'ai le niveau d'ailleurs le point donc chiliki wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.